étoile qui ne voulait pas briller. Il était une fois, dans la vaste étendue du ciel nocturne, une petite étoile nommée Lumina. Contrairement à toutes les autres étoiles qui scintillaient de mille feux, Lumina refusait de briller. Chaque nuit, alors que le ciel s'illuminait de constellations majestueuses, Lumina restait terne, préférant se cacher derrière un nuage moelleux. Elle se demandait sans cesse « Pourquoi devrais-je briller ? Et si ma lumière n'était pas assez belle ? Et si je faisais une erreur ?» Malgré les encouragements des autres étoiles, qui lui rappelaient qu'elle faisait partie d'un grand tableau céleste, elle restait persuadée qu'elle n'était pas à la hauteur. Ainsi, nuit après nuit, Lumina observait le ciel, mais restait dans l'ombre, absorbée par ses doutes. Les autres étoiles tentaient souvent de la rassurer. Sirius, la plus brillante d'entre elles, lui disait avec douceur « Lumina, chaque étoile a sa place dans le ciel. Sans toi, il manque une pièce au grand tableau nocturne. » Aldébaran, une étoile rouge imposante, ajoutait « Chacune de nos lumières est unique, Lumina. C'est cette diversité qui rend le ciel magnifique. » Même Vega, connu pour sa sagesse, partageait ses propres doutes passés. « J'ai aussi eu peur, un jour, de ne pas être à la hauteur. Mais regarde, je brille aujourd'hui avec confiance. » Régulu, une étoile rapide et vive, tenta une approche différente. « Parfois, il faut simplement sauter sans savoir où l'on va, Lumina. Ta lumière pourrait surprendre tout le monde, même toi. » Malgré ces mots réconfortants et les conseils variés, Lumina restait prisonnière de ses inquiétudes, incapable de surmonter ses craintes. Elle s'isolait encore davantage, écoutant ses doutes murmurer dans le silence du ciel. Une nuit, alors que la voûte céleste s'étendait paisiblement, un petit garçon nommé Théo était assis sur le rebord de sa fenêtre. Théo adorait regarder les étoiles. Il les trouvait fascinantes, comme des amis lointains qui chuchotaient des secrets à travers l'immensité du ciel. Mais ce soir-là, son cœur était lourd. « Si seulement je pouvais trouver une étoile qui m'écoute, » murmura-t-il, une larme glissant sur sa joue. « Peut-être que je me sentirais moins seul. » En regardant le ciel, il imagina les histoires que chaque étoile pouvait raconter, les voyages qu'elles avaient entrepris et les secrets qu'elles gardaient. Il se demanda si l'une d'elles avait un souhait, un espoir ou une peur, tout comme lui. Ce lien imaginé le réconforta un instant, mais l'obscurité persistante dans son cœur l'emporta. « Peut-être que personne ne m'entend, après tout, » soupira-t-il, la tête baissée. De son nuage, Lumina aperçut Théo. Intriguée, elle tendit l'oreille pour entendre ses murmures. Chaque mot qu'il prononçait résonnait en elle. « Il se sent comme moi, » pensa-t-elle. « Et si je pouvais l'aider ? Mais comment faire ? Je ne sais même pas comment briller. » Pendant un moment, elle ferma les yeux, imaginant ce que cela pourrait signifier de surmonter ses doutes pour illuminer quelqu'un d'autre. Elle se rappela les conseils des autres étoiles, les paroles réconfortantes qu'elle avait toujours rejetées, et sentit naître une étincelle de courage. Lumina observa Théo avec attention. Il semblait si seul, si perdu, et cela lui rappela ses propres nuits d'incertitude. « Peut-être que je pourrais essayer, juste cette fois, » murmura-t-elle, hésitante. Mais comment transmettre une lumière qu'elle n'avait jamais osé révéler? Et si elle échouait? Les questions tourbillonnaient dans son esprit, mais une nouvelle détermination, bien que fragile, commençait à s'élever en elle. « Peut-être que nous pouvons nous aider mutuellement, » pensa-t-elle enfin, laissant une douce chaleur envahir son cœur. Cette nuit-là, Lumina prit une décision courageuse. Elle quitta son nuage pour la première fois, traversant le ciel avec hésitation. Chaque pas dans l'immensité étoilée était une lutte contre ses peurs, mais elle avançait,
déterminée. Après un long voyage, elle atteignit enfin Saphira, une vieille comète sage qui se reposait au bord de la Voie lactée, entourée d'une traînée scintillante. Saphira, qui avait observé les mouvements des astres pendant des millénaires, l'accueillit avec un sourire bienveillant. Lumina, les yeux baissés, lui raconta ses peurs, sa solitude et son envie d'aider Théo. Ses mots tremblaient, mais ils étaient sincères, et Saphira écouta avec attention, ses yeux brillants de compréhension. Lumina lui confia également qu'elle ne savait pas par où commencer, craignant que sa lumière soit trop faible pour faire une différence. Après un long silence, Saphira posa doucement une lueur de sa traîne sur l'épaule de Lumina et répondit « Petite étoile, le simple fait que tu sois ici montre ton courage. Briller, ce n'est pas être parfait. C'est oser partager ce que tu es, sans attendre d'être éblouissante. Si tu veux aider ce garçon, commence par croire en toi. Ta lumière, aussi timide soit-elle, a le pouvoir d'éclairer son chemin. » Ces mots résonnèrent profondément dans le cœur de Lumina, comme une mélodie apaisante qu'elle n'avait jamais entendue auparavant. « Petite étoile, » dit Saphira avec un sourire bienveillant, « briller, ce n'est pas être parfait. C'est partager ta lumière, quelle qu'elle soit, sans attendre qu'elle soit irréprochable. Sais-tu qu'il y a une force immense dans la vulnérabilité ? Ta lumière, aussi petite qu'elle puisse te paraître, est capable de traverser l'immensité pour toucher le cœur de quelqu'un. Regarde ce garçon. Ses murmures ont parcouru l'espace jusqu'à toi, car il cherchait une étoile qui écoute. Imagine ce que ta lumière pourrait accomplir si elle répondait à son appel. Alors, essaie, Lumina. Essaie non pas pour être parfaite, mais pour être présente. Chaque lueur compte dans l'obscurité, et la tienne est plus précieuse que tu ne le crois. Encouragée par ces paroles, Lumina retourna à sa place habituelle dans le ciel. Elle fixa Théo, qui était toujours à sa fenêtre, le regard perdu dans la nuit. Pendant un moment, elle hésita, repensant aux mots de Saphira. « Et si ma lumière ne suffisait pas ?» pensa-t-elle. Mais en observant le visage triste de Théo, elle sentit une force nouvelle s'éveiller en elle. Lumina inspira profondément et tenta de briller. Au début, ce n'était qu'une faible lueur, timide et vacillante, semblable à une flamme sur le point de s'éteindre. Elle ferma les yeux et concentra toute son énergie sur ce simple acte de courage. Peu à peu, sa lumière devint plus stable, une lueur douce et apaisante qui semblait danser au rythme de ses battements de cœur. Dans le ciel, les autres étoiles remarquèrent ce changement. Sirius murmura à Vega, « Regarde, Lumina commence à briller. » Aldébaran observa avec fierté, « Elle a trouvé sa lumière. » Même les étoiles les plus lointaines cessèrent un instant de scintiller pour admirer cette petite étoile qui osait enfin révéler sa véritable essence. Sur terre, Théo leva les yeux et aperçut cette lumière différente. Elle n'était pas la plus éclatante, mais quelque chose dans sa douceur semblait lui parler directement. Il sentit une chaleur réconfortante envahir son cœur. « Merci, petite étoile, » murmura-t-il, un sourire naissant sur son visage. « Tu es là pour moi, n'est-ce pas ?» Lumina entendit ces mots et sa lumière grandit encore, comme si ce simple merci était une étincelle qui ravivait son courage. Cette nuit-là, Lumina comprit quelque chose d'essentiel. Sa lumière avait de la valeur, non parce qu'elle était éblouissante ou parfaite, mais parce qu'elle était sincère et venait du cœur. Elle se souvint des paroles de Saphira et des encouragements des autres étoiles, réalisant que chaque lueur, aussi humble soit-elle, pouvait illuminer des vies. Désormais, chaque soir, elle brillait un peu plus. Elle s'entraînait à diffuser sa lumière avec soin, l'adaptant aux besoins des âmes qui levaient les yeux vers le ciel. Parfois,
Elle émettait une lumière douce et réconfortante pour apaiser les cœurs troublés. D'autres fois, elle scintillait avec une énergie plus vive, inspirant courage et détermination. Elle remarqua que sa lumière ne touchait pas seulement Théo, mais également d'autres rêveurs, poètes et âmes solitaires à travers le monde. Chacun d'eux trouvait dans sa lumière une raison d'espérer, une promesse que même dans la noirceur la plus profonde, il y avait toujours une étincelle prête à les guider. Les autres étoiles, inspirées par Lumina, commencèrent elles aussi à prêter une attention particulière aux âmes terrestres. Elles échangèrent des idées sur la manière de briller pour mieux soutenir ces humains qui confiaient leurs rêves au ciel. Ensemble, elles créèrent un ballet lumineux, un spectacle nocturne qui racontait des histoires, tissait des liens invisibles entre le ciel et la terre, et insufflait une magie nouvelle dans l'obscurité. Pour Théo, cette petite étoile changea bien plus que ses nuits. Elle lui donna le courage de partager ses propres pensées et sentiments avec ceux qui l'entouraient. Inspiré par sa connexion avec Lumina, il se mit à écrire des histoires sur les étoiles, les amitiés improbables et la lumière qui se cache en chacun de nous. Ces récits touchèrent à leur tour d'autres âmes, créant une chaîne d'espoir et de lumière qui semblait infinie. Ainsi, la lumière de Lumina ne se limita pas au ciel. Elle devint un symbole, une invitation pour chacun à oser briller, même timidement, pour illuminer le monde autour d'eux. Le ciel nocturne, autrefois silencieux, vibrait désormais de vie et de chaleur, un témoignage du pouvoir qu'une simple petite étoile pouvait avoir sur l'univers entier. Théo remarqua cette étoile différente. Elle n'était pas aussi brillante que les autres, mais sa lumière semblait lui parler d'une manière que les mots ne pouvaient exprimer. Il sentit un écho dans son cœur, une chaleur douce qui chassait lentement le poids de sa solitude. Ses pensées s'envolèrent vers les mystères de cette lumière. Était-ce une coïncidence ou un signe que quelqu'un, quelque part, se préoccupait vraiment de lui? Il leva une main tremblante vers le ciel, comme pour atteindre cette étoile qui semblait si proche et si lointaine à la fois. Un sourire timide naquit sur ses lèvres, le premier depuis ce qui lui paraissait une éternité. « Merci, petite étoile », murmura-t-il avec une sincérité désarmante. « Je ne sais pas comment, mais je sais que tu es là pour moi. » Les larmes qu'il versait n'étaient plus de tristesse, mais de soulagement, comme si le poids de ses soucis s'était allégé grâce à cette simple lueur. Et tandis qu'il continuait à observer cette étoile unique, il ressentit une connexion inexplicable, une promesse silencieuse que, même dans l'obscurité, il ne serait jamais vraiment seul. Cette nuit fut un tournant décisif pour Lumina, un moment où tout changea. Tandis qu'elle contemplait les étoiles environnantes et leurs éclats variés, elle réalisa enfin une vérité profonde. Sa lumière, bien qu'hésitante et imparfaite, était unique parce qu'elle émanait de son essence même. Ce n'était pas l'intensité de sa brillance qui importait, mais la sincérité qui en émanait. Poussée par cette révélation, Lumina se mit à observer le monde avec un regard nouveau. Chaque soir, elle s'efforçait de briller un peu plus, non pour impressionner, mais pour apporter une lumière réconfortante à ceux qui la cherchaient dans l'obscurité. Peu à peu, elle découvrit que sa lumière, bien que discrète, avait un pouvoir immense. Elle était capable d'apaiser les cœurs troublés, d'inspirer des rêves oubliés et de rappeler à ceux qui l'observaient que même les plus petites étoiles avaient leur rôle à jouer dans l'univers. Théo, de son côté, remarqua ce changement. Il se mit à attendre chaque nuit avec impatience, cherchant cette lumière particulière parmi les constellations. Pour lui, Lumina n'était pas une étoile comme les autres. Sa lumière semblait lui chuchoter des mots de réconfort, comme un ami lointain qui comprenait ses pensées les plus secrètes. Inspiré par cette connexion spéciale, il se surprit à noter ses pensées dans un carnet, transformant ses émotions en mots et ses peurs en récits d'espoir. Les pages qu'il noircissait racontaient des histoires d'étoiles courageuses, de liens improbables et de lumières capables de traverser les ténèbres les plus épaisses.
Cette transformation de Théo ne passa pas inaperçue. Ses parents, touchés par la lumière nouvelle qui semblait briller en lui, retrouvèrent l'enfant joyeux qu'ils avaient connu autrefois. Ses écrits commencèrent même à circuler parmi ses camarades de classe, inspirant d'autres enfants à exprimer leurs propres rêves et sentiments. Ainsi, la lumière de Lumina, transmise à travers les mots de Théo, toucha bien plus d'âmes qu'elle n'aurait pu l'imaginer. Pour Lumina, cette aventure marqua le début d'une mission plus vaste. Elle se mit à raconter son histoire aux autres étoiles timides, partageant avec elles son cheminement et les leçons qu'elle avait apprises. Chacune de nos lumières compte, disait-elle avec ferveur. Même les lueurs les plus faibles peuvent illuminer un chemin et transformer une vie. Et ainsi, le ciel nocturne devint un tableau vivant, où chaque étoile osait briller à sa manière. Lumina, autrefois hésitante, devint une source d'inspiration, rappelant à tous qu'il ne s'agissait pas de la perfection, mais du courage de partager sa lumière. Ensemble, les étoiles créèrent un ballet lumineux, un spectacle où chaque scintillement racontait une histoire, tissait des liens entre les cœurs et insufflait une magie nouvelle à l'obscurité de la nuit. Pour Théo et pour tant d'autres, le ciel devint un symbole de l'espoir, un rappel que même dans les moments les plus sombres, une petite étoile pouvait faire toute la différence. Avec le temps, Lumina devint une source d'inspiration pour d'autres étoiles timides. Elle leur racontait son histoire avec une passion renouvelée, partageant les détails de ses premiers doutes, de ses peurs paralysantes et de la douce transformation qui avait changé sa vie. Chaque mot qu'elle prononçait était empreint de sincérité, et les étoiles l'écoutaient avec attention, voyant en elle un modèle à suivre. Lumina leur expliquait comment la lumière, aussi petite soit-elle, pouvait être un guide dans l'obscurité, un réconfort dans la solitude. Elle leur montrait qu'il n'était pas nécessaire d'être la plus éclatante pour avoir un impact. Bientôt, les étoiles timides commencèrent elles aussi à briller, inspirées par les récits de Lumina. Certaines choisissaient de scintiller doucement, offrant une lumière apaisante aux rêveurs, tandis que d'autres osaient briller avec plus d'intensité, illuminant de nouveaux chemins dans le vaste ciel nocturne. Ensemble, elles créèrent des constellations inédites, des formations qui semblaient danser au gré du vent cosmique et raconter des histoires de courage et d'espoir. Le ciel nocturne se transforma en une véritable symphonie lumineuse. Chaque étoile, grande ou petite, trouvait sa place dans cette chorégraphie céleste, osant briller de tout son cœur. Lumina, quant à elle, continuait d'encourager ses compagnes, leur rappelant sans cesse que l'essentiel résidait dans l'authenticité de leur lumière. Chaque scintillement compte, leur disait-elle souvent. Votre lumière, unique et précieuse, peut illuminer bien plus que vous ne l'imaginez. Ainsi, le ciel devint un miroir des émotions humaines, un espace où chaque étoile racontait une histoire, portait un message d'espoir ou offrait un réconfort silencieux. Les rêveurs, les poètes et les âmes en quête de réconfort trouvaient dans ce ballet nocturne une source inépuisable d'inspiration. Lumina avait prouvé que même les plus petites étincelles pouvaient faire une grande différence, et grâce à elle, le ciel nocturne ne fut plus jamais le même, rayonnant d'un éclat nouveau où chaque étoile osait briller à sa manière, en toute liberté et avec un courage retrouvé.